Ibá Arvision News. Aijja 9 tarík February 2013 cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanot dukkíto kemp ókkolor mazé asól zoruri háibar faní, hána, dabai ókkol arjent lager buli MSF e hoiyé. Urustul badilóti aijjó fán lakór uore manúic begór, házar házar manúic moijjé ar bicí maiyafuain ókkolóre ottasar gorá giyé, gura gura fuain ókkol siñor óiye. Zetaralla intarnecenal modot ókkol ehón bicí zoruri óiye. Arkanot 8 lak lóti Rohingya nizor decót, decóitta no, oinno koumor zulum, bidec hijrot goríballa mojbur, elóm hásil goríballa uskul modorasat zai no farer. 1982 niyom mozin Arkanor Rohingya ókkolóre The Roma of Asia nam diyé, zinoré foila cúrut Borma citizenship diya foribó buli hóboror zoriya ekkáne hóbordar goijjé. Organizationor 57 ton decór membaror muntí Ijiptor lidar Muhammad Mursiye Borma edde Malir musolmanor hókolla tawajjo diballa boyan diyé. Arkanor manúiccún hángama, beizzoti, mara dóra, haraharir dhoór edde sinta sára cánti gorí táki fare fán ze insáni organization ókkole ham gorér, tarátti bicí modot ókkol zorurot foijjé. Taráre tawajjo diya zouk buli Medicine Sans Frontiers e Bormar zimmadar ókkolóre edde koumi organization ókkolóre hidayot diyé. Saudi Arabor Culture and Information or furan wazir Iyad Madanire Organization of Islamic Conference or General Secretary bana zaibo buli Ijiptor President Muhammad Mursiye bicibbaror statement ot zanai diyé. Amerikar hodún zagar mazé borof bari óiyene 40 sentimitar lóti borof ói giyói, ar hom az hom 5 lak góror mazé electricity bon ói giyói. Afzal Guru zibá 2001 or mazé Indiyar parliamentor mazé hámla goijjé, ibáre Tihar ziyólottí fáñci diyé buli Indiyar president official e hoiyé. Lak lak manúic ziín Tunisiar opposition leader Shukri Blaitor janazar mazé házir óiye, iíne nara laganor zoriya bicí urustul óiye, fulice sukor fanir bom mari thamaiye. Californiat tinzon manúic mardar gorí dáiye goi de fulic uggúare tuaitó giyé de iín San Bernardino faárot borof foronor zoriya bicí muckil ókkol samna gorá foijjé. Iranor nuclear program ze hísabot torokki ór, Amerikattú ocánti lager buli US or noiya Secretary of State John Kerry ye ibar foila tazkerar mazé zikir goijjé. Iín óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.